Bak, mis gibi tarhana çorbası annem. Şifa niyetine. Bak geliyor uçak bak. Bak hadi aç. Ne uçak nedir ya? Kocaman adam olduk. Şişt, anneye karşı gelinmez. Hastasın oğlum sen. Uçak geliyor dediysem uçak geliyor. Aç ağzını. Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Bak. Aç aç. Uçak geliyor uçak. Aa, insansız çorba aracı da olur bak. İç ya. Abi içe nedir ya? İç la işte. Oh iç. Yok artık ya. Kıskandı seninki. Gel anne. Gel kuzum ben sana da içirim. Gel. Aç ağzını bakayım. Bak uçak geliyor bak. İçir anne içir. Hadi aç ağzını benim canım sıkma. Oh. Söyle Tahir. Tamam geliyorum hemen. Ne oldu abi? Kötü bir durum mu var? Yok bir şey aslanım. Bizim her zamanki işler. Sen iyileşmene bak. Düşünme bizi tamam? Abi haber verin bana olur mu? Oğlum Allah yolunuzu açık etsin. Güç kuvvet versin. Ayağınıza taş değmesin inşallah. Sağ olasın anacığım. Allah razı olsun. Kuzum. Sağ ol. Hadi. Hadi Allah'a emanet. Sen koru ya Rabbim. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı. Kafayı mı yediniz lan siz? Ha? Abi özel kuvvetçi ya bu. Aklı sıra işkenceye direniyor. Ha. Anlaşılan az geldi ha? Az mı geldi? Siz bunu işkence diyorsunuz değil mi? Ya bir şey diyeceğim. Sizin burada hiç alet edevat falan yok mu ha? Alet yok. Ama sevgilin var. Olur mu? Ha? Sana kaç kere söyledim biz sevgili falan değiliz. Bana hiç öyle gelmiyor. Bak bak bak. Bak nasıl da içi gidiyor bak bak. Ben belki de yanlış kişiyle uğraşıyorum ya. Boşuna yoruyorum kendime. Seni öttürmek lazım kuşum. Lan! Dokunma ona! Gel ne yapacaksan bana yap! Gel! Gelsene! Yok yok. Böyle daha iyi. Konuşacak mısın? He? Tabii ki konuşmayacak. Bak bak. Ne oldu günün kahramanına? He? Tek kelime bile alamaz ağzımdan. Emin misin? He? Lan! Lan! Seni elime geçireyim. Attığım bütün tokatların acısını çıkaracağım lan senden. Anandan ince üstü damarlarından çekeceğim senin. Lan! Bence bir daha düşün. Şimdi mesela şuradan şöyle boylanmaya bir kesik atsam. He? Yine de konuşmaz mısın? Sakın. Sakın. Ne oldu? Yok mu bir türkü falan? He? Ulan buradan bir kurtulayım. O türküyü sana söyleteceğim ben. Hayaller, hayatlar.
güzel yüze ben de olsam kıyamazdım. Bir de aynaya bakamayacak olması çok yazık değil mi? Ha? Ama konuşursanız başka. Ha? Ne dersin? Sakın konuşma. Bırak ne yaparsa yapsın. Ay, ay, ay. Gözlerim doldu. Burası buram buram romantizm kokuyor. Canım benim. Agah Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk ama doğrusunu öğrenmek istersen pek hoş bulmadım. Çünkü durum pek hoş değil. Ne yapacaksın işte? İnsanlar böyle. Laftan anlamıyorlar iyilikten. Ya işkence yapacaksın ya da içindeki canavarı ortaya çıkaracaksın. Başka türlü olmuyor. Şurası mı? Kusura bakma, daha terbiyesi bitmedi. Askerdi değil mi bu? Belli. Bu kadar işkenceye rağmen hala buna cesaret ediyor olması... ya askerdir ya da deli. Deliyim lan ben. Emin olun deliyim. Bu da ajan kızımız mı? Evet. Bu istihbarata çalışıyor muhtemelen. Ya Tam öğrenmek üzereydim, sen geldin. pek de güzelmiş. Değil mi? Ne zamandır buradasınız? Oldu biraz. Neden sordun? Oldu biraz ha? Birazdan burayı basacaklar da ondan. Umut unsurları. Hazır mıyız? Hazırız komutanım. Umut 2 Umut. Umut 2 dinlemede. Patlayıcılar hazır mı? Olumlu, Yeterli mi? olumlu. Ne kadar olumlu bir insansın Umut 2. Bu sayede genç kalıyorum. Sizinle operasyona çıkmak ayrı bir zevk komutanım. Daha dur bakalım. Öncesi eğlence, sonrası cehennem. Sizinle cehenneme bile giderim. Eyvallah da. Eğer bir yere gideceksek, gideceğimiz yer cennet olsun be. O zaman yanar dönerli bir giriş istiyorum beyler. Avcıya yakışır bir giriş olsun. 3 deyince. 3. Umarım buranın bir arka çıkışı vardır. Burayı bulmaları imkansız. İkisinin de üstünü aradık, verici falan yoktu. Diyorsun. Bıçağını ver. Ver şunu hadi. Dokunma ona. Gel ne yapacaksan bana yap, dokunma. Sus lan! Eylül! Eylül sık dişini!
Eylül bırakma kendini Eylül. Delikanlı. Tam olarak aramamışsınız sanırım. Vaktimiz yok, gidelim. Hatta hiç vaktimiz yok. Gidelim, yürü. Ben bunları öldürmeden hiçbir yere gitmem. Ver. Bence boşa zaman kaybı, gidelim, yürü. Hayır Agah Bey. Cezalarını kesmeden olmaz. Elinden geleni ardına koyma. Nasıl olsa bizimkiler birazdan kafanı koparacak. Madem öyle senle başlayalım o zaman. Ha? Bir dakika. Bunlar birbirlerine aşıklardı değil mi? Evet. O zaman şöyle yapalım. Bu her ikisine de daha çok acı verir. Yürü. Sevdim onu. Eylem. Eylem bak bana. Eylem kaldır başını Eylem. Eylem. Eylem kaldır başını. Eylem kaldır başını Eylem. Eylem bana bak. Eylem. Eylem. Eylem bak bana. Eylem. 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 Kesin ölmüştür değil mi kız? Delikanlı, kırılırım ama o kadarcık mesafeden ıskalayacağımı düşünmüyorsun herhalde. Yalnız yaptığın çok acımasızcaydı. En acı olan ölüm değildir. Unutulması zor olan ölümdür. Bu ona iyi bir ders olsun. Güzel güzel. Seninle iyi anlaşacağız. Muhakkak. Beni tanıyıp da sevmeyen yoktur canım benim. Hadi ya. Tabii. Eylem aç gözünü Eylem. Eylem. Eylem ne olursun aç gözünü Eylem. Avcı. Komutanım.
Komutanım. Eylem. Komutanım. Eylem duyuyor musun beni? Eylem duyuyor musun beni? Eylem. Komutanım yaşıyor mu? Lütfen bir şey söyleyin komutanım. Duyuyor musun beni? Komutanım yaşıyor mu? Eylem. Eylem. Eylem duyuyor musun beni? Eylem. Komutanım yaşıyor mu? Eylem. Eylem. Eylem aç gözünü canım. Eylem aç gözünü. Eylem. Eylem bak bana. Ne olur bırakma. Eylem aç gözünü hadi. Eylem. Eylem. Hadi. Eylem lütfen aç gözünü. Yaşıyor. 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 Vuruldu mu? Vuruldu. Omzunda da bir kesiği var. Eylem. Eylem bak bana. Bak bana. Bana bak bana. İyi misin? Eylem. Yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Agah seni vurmuştu. Nasıl? Nasıl yani? Seçim yapmak zorunda kalmış. Yoksa seni öldüreceklermiş avcı. Bu da ajan kızımız mı? Evet. Bu istihbarata çalışıyor muhtemelen. Ya Ben de tam onu öğrenmek üzereydim. bıçağını ver. Ver şunu hadi. Dokunma ona. Gel ne yapacaksan bana yap. Dokunma. Sus lan! Eylül. Eylül sık dişini. Delikanlı, tam olarak aramamışsınız sanırım. Canım. İyisin. İyisin, yaşıyorsun. İyisin değil mi? Çoktan tüymüşler komutanım. Tamam. Dinliyorum Yavuz. Komutanım operasyon başarılı. Eylem de avcı da iyi. Çok şükür. Selim? Agah'la kaçmış. Anladım Yavuz. Hemen buraya dön. Emredersiniz. Komutanım Savcı Bey geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Tamam, geliyorum. Hoş geldiniz Sayın Savcı. Hoş bulduk. Lütfen buyurun. Önemli bir konu olduğu için bizzat gelip görüşmek istedim Erdem. Sizi dinliyorum. Bahar Hanım geldi sabah. Babasının öldürülmesiyle ilgili bilgi edinmek istediğini söyledi. Biliyor muydun? Tahmin ettim. Siz de takdir edersiniz ki kabullenmesi zor bir durum. Kurcalayıp detayları iyice öğrenmek istiyor. Ama da hak vermek lazım. Anlıyorum tabii ki. Ama detaylar hakkında bu gizlilik gerektiren bir durum. Nasıl olur böyle bir şey? Yavuz'un öldürdüğünden nasıl haber olabilir? Bizim hatamız. Ama merak etmeyin, ben Bahar'la konuşacağım. Bu olayı daha fazla büyümeden kapatırız. İyi olur. Çünkü gizlilik hala tamamen kalkmış değil. Bahar bu konuyu kurcalamaya devam ederse
Yavuz'un başı yanabilir. Anlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Savcım bu hassasiyetiniz için. Önemli değil. İyi günler. İyi günler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Sayın Şef. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Buyurun oturun. Sayın Büyükelçimizin vefatından dolayı hepimiz çok üzgünüz. Çolak manyağından intikam almak istedik fakat Türk askeri ele geçirdi. Bilgim var. O konuyla daha sonra ilgileneceğim. Şimdi çok daha önemli işlerimiz var. Görüşme için hazır efendim. İyi, koy şöyle. Derman duyuyor musun? Dinliyorum şef. Derman, burada da mı yüzünü göremeyeceğiz? Bir süre böyle idare edelim. Heyecanı artsın. Sevdim tarzını. O zaman başlayalım. Öncelikle Bundan sonra toplantılarımızı, organizasyonlarımızı ve eylemlerimizi gerçekleştireceğimiz büyükelçilik gibi bir resmi kurumumuz olmayacak. Çünkü devletimizin son aldığı resmi karar böyle. Hem malum büyükelçinin fazlaca göz önünde olması başına ne işler açtı. üzüldük. Aynen canım benim. Ama işleyişimizde bir değişiklik olmayacak. Sadece daha sinsi ve daha gizli hareket edeceğiz. Önceliğimizi Medusa planına vereceğiz. Çünkü Medusa planı Türklerin harekat kabiliyetini tamamen engelleyecektir. Bu yüzden yeni bir takım görevlendirmeler yapılacak. Üzerimize düşen neyse yapmaya hazırız. Sonunda harekete geçtik yani. Bence geç bile kalmıştık. Derman, Efendim şef. Türkleri sınır dışında durduramadık. Sınır içinde bazı yoğunlaşmalar gerekebilir. Merak etmeyin efendim. Ben o işlere çoktan başladım. Güzel. Selim Çolak'ın yerine sahaya inecek. Daha aklı başında ve düzenli bir ordu kurulacak. Anlaşıldı. Şimdi ordunu kur ve Türk askerine bir hoş geldin partisi düzenle. Köstebek sana bu konuda yardımcı olacak. Köstebek kim? Köstebek. Köstebek, sınır ötesindeki terör örgütlerinin ve özellikle radikallerin saldırı için kullandığı tünelleri yapan ve yaptıran adam. Ama aynı zamanda bir teknik ve askeri tahkimat dehasıdır. Tam benim adamım. Bu iş bende, merak etmeyin. Peki bu Köstebek tam olarak nerede görev yapıyor? Yani dalga kıran harekatının alanı oldukça geniş dedi malumunuz. Köstebek gerekli bilgiyi Selim'le paylaşır.
Peki. Tamamdır. Bana müsaade o zaman. İş zamanı. Maddi destek için seninle daha sonra irtibata geçecekler. Ha, o konu önemli. Ne kadar çabuk halledersek o kadar hızlı yol alırız. İyi günler. Derman, sana da kolay gelsin. Sağ ol. Her şey hazır mı? Merak etme. Gittikçe genişletiyoruz. Yakında hepsi bağımlı olacak. O zaman ne istiyorsak yapacaklar. Ölmeye de, öldürmeye de hazır olacaklar. İkisi de lazım. Ama önce öldürsünler. Kan gölüne çevireceğiz her yeri. Şefi mahcup etmeyelim. Çık. Sayın Şef, benden ne istediğinizi söylemediniz. Senden çok şey istiyorum çünkü. Sen benimle çalışacaksın. Bu Medusa planı çok önemli Agah. Türkiye'de yer yerinden oynayacak. Yıllardır bu plan için çalışıyoruz. Dört bir tarafa dağılmış istihbarat ağımız var. Şimdi bunları tek tek toplamanın vakti. Sen de bana bu konuda yardım edeceksin. O halde Medusa planı ile ilgili çok daha detaylı bilgiler edinmem gerekiyor sanırım. Şimdilik buna gerek yok. Sen sana verdiğim görevleri yerine getir yeter. Hem zaten bu görevleri senden başkası kolay kolay yapamaz. Agah, ne kadar az bilirsen o kadar güvende olursun. Sen bana lazımsın Agah. Peki Sayın Şef, siz nasıl isterseniz. Ben seni her gün görmeye geleceğim, tamam mı? Biz de geliriz. Hem seni orada yalnız bırakmayız. Doktorlarla da konuştum. Çok iyi bir tesismiş. Tedavinde uzun sürmeyecek. Keşke hapse girseydim. O nasıl söz kızım? Allah korusun. Sen suçlu değilsin ki. Anne, ben bir kadını yaraladım. Bıçakladım. Kendinde değildin kızım. Kendinde olsan böyle bir şey yapmazdın. Ne fark eder ki? Çok şey fark eder. Hem hakim de aynı şeyi söyledi. Eczacı kadın da şikayetçi olmadı. Nazlı, ben hayatım boyunca çok suçlu gördüm. İnan bana sen onlardan birisi değilsin. Tamam benim güzel kızım. Baba, ben hiçbir yere gitmek istemiyorum. Gitmek zorundasın ama. Hakimi duydun. Gidip tedavini olacaksın ve bundan kurtulacaksın. Benim kızım neleri atlattı. Bunu da atlatacak. Tamam mı kızım? Atlatacaksın. Hadi siz hazırlanın. Ben de içerideyim.
Zor olacak ama atlatacak. İnşallah. İnşallah Bahar. Bahar, seninle biraz konuşalım mı? Olur. Baban hakkındaki gerçekleri öğrenmişsin. Maalesef. Ben de seninle bunu konuşmak istiyordum. Bugün savcıya da gittim. Haberim var. Nasıl haberim var? Savcı bey bugün ziyaretime geldi. Bahar, bu mesele çok ciddi. Biliyorum. Tahmin etmek zor değil. Ben de bu yüzden araştırıyorum zaten. Erdem abi, siz her şeyi biliyorsunuz ve bana söylemiyorsunuz. Baksana, savcı bile hemen sana gelip haber veriyor. Ben bu adama baba bile demek istemiyorum. Ama nasıl bir insan olduğunu tam olarak öğrenmek istiyorum. Ama hiçbiriniz bana bir bilgi vermiyorsunuz. Bahar, neler hissettiğini anlıyorum. Fakat bu konuyla ilgili kimse sana detaylı bilgi veremez. Savcılığa da gitmişsin. Eğer bu konuyu kurcalamaya devam edersen bil ki Yavuz'un başını yakarsın. Neden? Niye bu gizlilik? Bu adam benim babam. Yaptığı bütün iğrençlikleri bilmek benim hakkım. Ne yaparsan yap, bu mümkün değil. Bu gerçekle yaşamayı öğreneceksin. Ya Erdem abi, ben hiçbir gerçeği bilmiyorum. Biliyorsun Bahar, Yavuz sana bilmemen gereken en önemli detayı söylemiş zaten. Bak, bana güven. Bu konuyu kapat. Baban gerçek bir teröristti. Ve bu ülkeye sayısız kötülük yaptı. Tek bilmen gereken bu. İnanamıyorum. Haklısın, inanmak zor. Ona değil Erdem abi. Ben bu adamı yıllarca babam diye sevdim. Ona inanamıyorum. Yavuz? Yavuz? Kilidi mi değiştirdin? Evet. Yalnız kalmak istiyorum. Bu kapıyı daha önce kırdım ve yine yaparım, biliyorsun değil mi? Ama yapmayacağını da biliyorum. Bahar, bana kızgın olduğunu biliyorum. Senden çok kendime kızgınım. Kendimi aptal gibi hissediyorum. Babama da öfkeliyim. En büyük kahramanının seni sırtından bıçakladığını düşün. Seni aldattığını. Biliyorum canım. Bahar, yanında olmak istiyorum. Aç şu kapıyı hadi. Hayır. Yalnız kalmak istiyorum. Ne olur anla. Bahar, seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Senin acı çekmene dayanamıyorum.
Ve bunun benim yüzümden olması beni hepten kahrediyor. Aç şu kapıyı. Kendini suçlama. Bu senin suçun değil. Ama yalnız kalmam lazım. Ne olur beni yalnız bırak. Bunları hazmetmek çok zor. Bahar. Ne istersen yap. İstersen bağır çağır, istersen vur. Ama aç şu kapıyı, yanında olayım hadi. Üzgünüm Yavuz. Çok üzgünüm. Bahar, seni çok seviyorum. Böyle olsun istemezdim ama şunu bil. Seni çok seviyorum. Zamandan korkmamak lazım. Yaşlanmaktan, gelecek acılardan, hayatın sana yaşattığı zorluklardan korkmamak lazım. Bizim mücadelemiz zamanla değil, bizim mücadelemiz yaşamakla. Mutluluğa, huzura giden yolda zulmedenlerle. Bizim mücadelemiz birlikte olabilmek adına önümüze çıkan, çıkarılan engellerle. Hani ilk yağmur tanesi alnına düştüğünde bir ürperti hissedersin ya. İşte o an kafanı yukarı kaldırdığında kara kara bulutları fark edersin. Adımlarını hızlandırıp sığınmak için bir kuytu ararsın. Hadi koçum. Bak birkaç adım daha at, yürüyeceksin. Oh, gel annem, gel, gel otur annem, gel. Oy, oy. Oy, oy kurban olsun. İşte. Geç, geç. Sığındığın yerden yağmurun serinliğini hissederek beklersin. Sonra yağmur diner, bir toprak kokusu. Ardından açan güneş. İşte aynen öyle olacak kelebek. Güneş açacak ve biz o ıslak toprakta el ele gezeceğiz. Baharın serinliğinde. Çok yorgunum Ateş. O kadar yorgunum ki. Ben nasıl yaptım böyle bir şey? Nasıl bu hale geldim? Senin suçun yok. Sen karıncayı bile incitemezsin. Sakın suçlama kendini.